Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre goto haliya maramari óiye de inor babote decór bútottu kessú hóbor neeli aiccé. Yar baade Bangladecór midiyar mazé ekkán hóbor leikké, goto haliya ódde maramari ókkol soillé de Mog bagi loiyóre Rohingyar hátiyar dóriya loiyóre. Yar baade aró kessú neila oinno oinno hóbora hóbori asé bái inol, zainto sóddi tará guñá fúniba. Aijja tarík óilde 19 tarík Me 2026, aijja din óilde mongolbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Rohingya koumor zibá niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé. Ibá loiyóre, Mog bagi loiyóre goto haliya Me macór 18 tarík cómbaror din endilla uggúa maramari soillé hoódde zana giyé, ar maramari zibá soillé de ibá goto haliya aijinnar thaim 5 baze 20 minit óiye de tunor mazé. Te ar zibá niki ARSA torfóttu zaiyóre Mog bagir kessú pus ókkolor mazé zaiyóre hámla goijjé hoódde zana giyé. Mongdur uttor eriya diyan háñsa háñsa sira sira zagar mazé, ziyán niki ítarar 2 lombor eriyar mazé, buijjó niya? Eçe Mongdur mazé zode mani ki nohó Rohingyar hátiyar dóriya ókkolor torfóttu eçe eriya hísabe, folana 1 lombor, dosara 2 lombor, uñó 3 lombor, endilla eriya ókkol ítarattú banai asé. Endilla 2 lombor eriyar addar mazé aiyé de endilla ziyán niki Ngain Cong ne baade ziyán ar Monziri Fara hoódde asé ya, hé zaga inor mazé eriya, buijjó né? Ar ziín niki maramari soillé de asé, inor mazé ARSA torfóttu beci beci bodda bodda hátiyar ókkol adde, cóñço cóñço hátiyar ókkol, ar bum ókkol estemal goijjé hoódde endilla zana giyé. Ziín niki Mog bagir gáñthir mazé zaiyóre ARSA torfóttu hámla goijjé de asé, inor mazé homottú hom fañs zon hañsé hañsé Mog bagir membor ókkolore jahannamot foóñsai diyé, mari felaiyé. Yar baade ancto zon hañsé hañsé gali goijjé hoódde zana giyé. Yar baade endilla ar kessú endilla Mog bagi ókkolor ziín niki pus ókkolor mazé hámla goijjé de asé. Mog bagi ókkolor dhoilla bodhoilla sai saman, hátiyaror sai saman ókkol óite, ar hána finar dhoilla bodhoilla sai saman ókkol beca beci nuksan ókkol goijjé, nuksan ókkol ói giyé goi hoódde zana giyé hámla gorónor zoriya. Yar baade ziín niki Mog bagir membor ókkol zetará asé, ítara mani lorai goríyore mani ítara tíaibólla buliyore mani mozbut goríbolla buli yáto ínore sómolibolla buliyore kucíc goijjíl ítarar torfóttu zaga ziyán asé yíanore. Lekin ARSA torfóttu mair dóro maronor zoriya bola zori Mog bagi ókkol ar ziín niki accíla asé bec bák endilla dáiye goi en hoódde yó zana giyé. Buijjó niya? Te yar baade endilla aró zibá niki maramari ókkol óiye de asé, íbar babote aró bout kessú malumat ókkol neeli aiccé de asé. Te eggún lamba cura honói nai onoráre nohoóira. Yáni goto haliya zibá niki hámla goijjé de asé, ze pus ókkolor mazé, íinor mazé hámla gorónor wajá moksús óilde sirif mani ki nohó self defense zibá asé de asé íba loiyóre, yar baade aró endilla ziín niki zaga íinor mazé Rohingya koum asé de asé, íin baade aró oinno oinno minority koum ziín niki asé de asé, ítarare Mog bagi ókkolor ziín niki zalimi hámla ókkol gorédde asé ítarar uore, íinottú adde ítarare Mog bagi ókkole gáñthi íinottú sif ókkol dedde, mani Rohingya koum adde oinno oinno koum ziín asé, Murung Turung dhoilla bodhoilla. Íinore mani ki nohó sómolibolla buliyore mariba diyé de yían ítarar torfóttu zanaiyé. Te hás goríyore Rohingya koumor mofaatolla buliyore zetará niki mehénot kucíc gorédde asé, ítaralla hámica Rohingya koumottú dua gorón sa, dua baade aró bout kessú goríbar asé, demak olaré hone dugún fua noforé. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladecór kessú midiyar mazé leikké de motafe, zibá niki Bangladecór TTN News asé de asé, íbar mazé leikké uggúa de bodda midiya, onorá hoi faro, zibá especially fura Cox's Bazar adde Bangladecór de Bormar border elakar hóbor ókkol hámica ítara tuli dóre. Te eçe hóboror mazé leikké de, hóde Bangladec adde Bormar border elakar mazé hóde ocántir hálot arekbar hóde neeliyóre aiccé, kiyólla hoilé endilla goto haliya eriya, yáni goto haliya Me macór 18 tarikor din binna 9:30ttú dóra dóriyóre 10:30 baze foijjonto Mog bagi namor Mog terrorist ókkol adde Rohingyar hátiyar dóriya honó uggúa fartir dormiyanor mazé endilla beca beci guli maramari ókkol soillé hoódde hoiyóre ítara fúinne. Ar ziyán niki maramari óiye de asé, yían Bangladec adde Bormar border elaka, Bangladecór ekkultu saádde hoilé, ziyán niki Leda, Nila Union ziyán niki asé de asé, yíanor eriya, buijjó né? Ar zibá maramari soillíl hoódde asé goto haliya íbar mazé 100 foil hañsé hañsé gulir gula afosor mazé eddíkkattú ar eddíkka maijjé hoódde yíano zana giyé. Te yar baade aró ziyán niki maramari ókkol óiye de asé, íinor babote Endilla mani ki nohó, Bangladecór midiya mazé de eçé bout dhoilla leikké, lamba goríyoré leikké de asé, mani baçí mazé hoitó saádde hoilé, endilla zaga ziín niki asé de asé, íin yar age militaryr controlor mazé táile ehón already íinoré Mog bagi ókkole control goijjé de onora hoi faro. Toi ar zaga íinor mazé yó Ruáingar endila hoggúa hátiyar dóriya fathi ókkol eçé adda mari, mani active hísabe asé de endila yó asé, en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé. Toi yar baade ar eçé ziín niki Bormá adde Bangladec, Bormár bodhar elakar mazé maramari ókkol sole de asé. Íinor zoriya zaga íinor mazé táke de manúic ókkol ziín niki asé de asé, ítarar daily life or mazé mani ki nohó nuksan ókkol aiyé, ar ítarar dhoror mazé, hóufor mazé yó táke. Kiyólla maramari ókkol ziín niki sole de asé hátiyar dóriyar dormiyanor mazé, íinor mazé bodda bodda hátiyaror gula ókkol, mani awas ókkol aiyé, ar kobi kobar Bangladecor ókkol dó gulir gula ókkol aiyé, ar manúic ókkol dó nuksan ó de yíanolla bóli. Tahár yar baade yó Bangladec border guard fulic BGB r torfóttu hoiyé de, ziín niki gota haliya hoó de maramari ókkol soillé de asé afosor mazé, íinor zoriya endila Bangladecor ékule mani honóggua hátiyaror gula aiccé de endila nái. Ar ékule Bormár ékule maramari ókkol íin ónor zoriya Bangladecor ékule honóggua manúic endila nuksan óiye de yó nái, honóggua hátiyaror gula ókkol aiccé de endila nái, en hoiyóre Bangladec border guard fulic ziín niki BGB ókkol asé, ítarar torfóttu hoiyé de zana giyé. Ar endila Bangladec border guard fulicor torfóttu Bangladecor safety security ziín niki nabdojja asé de asé, Teknafor ziín niki border elaka ókkol asé de asé, íinoré tight fit goríyoré, endila goríyoré raikké hoó de endila yó zana giyé. Toi yar baade endila aró kessú tolottú barí goríyoré hoiyé de, endila hoó de goto Me macor 16 tarikor din Bangladec adde Bormár border elakar mazé Bangladecítta uggúa morot fua Muhammod Tarek hoiyóre nam. Buijjó né? Íbaye nabdojjar mazé mas saitó giyé de eçé, zibá Rohingya Solidarity Organization, RSO hoó de asé, RSO r torfóttu fua íbar hañsé gar uzu ek foil dui foil guli maijjíl foila. Yar baade fua íbar dháke zai baade nor foin loiyóre uwa RSO r fuainne becá becí uggúa Bangladecítta fuaré maijjé hoiyé de, íinoré eçé tolottú lekí dóijje de dahá giyé. Toi fua íbaré becá becí gali gorí felail baade hospitalor mazé foóñsai diyé. Toi baade íbaré dabai tabai ocúd goríyoré mani Bangladecót wapes nizor góror mazé giyé goi. Toi íinor zoriya ódode Bangladecítta manúic ókkol yó mani RSO hoó de íinor zoriya mani ocánti perecani mazé asé, en hoiyóre ítara eçé hoiyé de dubara yíano zana giyé, aró lamba gorí raikké de asé. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde bái, en óilde yíantu gota hailla foóru roibaror din azinna thaim 5 baijjé de tunor mazé, ziyán niki Bangladecor mazé Rohingya refugee camp Modusora hoó de asé, yíanor camp 3 mazé eriya, buijjó né? Endila ekkán gari pickup ziín niki asé, mal saman añça dúa, endila ekkán gariye mani kontrol arai felonor zoriya gari soladde thaimor mazé endila añçi añçiyóre aza goródde maincór gaar mazé zaiyóre dhúc maronor zoriya só zonottu dóra dóri háñt zon háñsa asé Rohingya ókkol gali óiye. Yar baade uggúa 10 bosóijja morot fua Umar Faisal hoiyóre mara giyé hoó de endila zana giyé. Toi Bangladecor fulicor torfóttu tahkikat motafe zibá niki, ziyán niki gari asé de asé, yían mani eddíkattu areddíka solai zadde thaimor mazé, endila mani kontrol araiyóre mani manúic ókkolor gaar mazé zaiyóre foijjé goi, mani dhúc maijjé goi de eriya. Toi yar baade manúic ziín niki asé de asé duk foonor zoriya endila Dhakor hospitalor mazé foóñsai diyé. Yar baade uggúa Umar Faisal hoiyóre 10 bosóijja fua mara giyé hoó de, foila fua íba becá becí gali óiye. Gali ónor zoriya ziyán niki hospital RTM asé de asé, yíanor mazé foóñsai diyé foila. Yíanottú abar dubara hospital ziyán niki IRC asé de asé, yíanor mazé zaibar age endila dhaktoror torfóttu konform goijjé de Umar Faisal hoó de íba zane mara giyé de yían. Buijjó niya? Yar baade zibá niki fua hoó de asé, íba óilde mani camp 3-r Abdul Hamid hoó de, Abdul Hamidor fua yíano endila zana giyé. Toi yar baade ar ziín niki gali óiye de asé, éçe bútore ezzon nam óilde Saiful Alom 16 bosór, Nurul Islam 36 bosór, Abdur Rahman 40 bosór, Muhammod Iliyas 47 bosór, Abdullah 54 bosór, yar baade Korimullah 35 bosór, yar baade Muhammod Kholil 58 bosór. Ítara bekkúne endila mani ki nohó, mani duk faiyé de eriya hospitalor mazé foóñsai diyé ítarare. Toi yar baade zibá niki garir draibar zibá asé de asé, íte moóic íinoré dhúc mari bóle no tíyaiyóre dáibolla bóliyóre kucíc goijjíl. Lekin zaga yíanor mazé asé de Rohingya ókkolor torfóttu gari yían só, ítare só dóijje, dóri baade fulicoré gosái diyé hoó de yíano zana giyé. Yar baade Bangladecor fulicor torfóttu malumat motafe ítarar uore tahkikat goríyoré Bangladecor kanun motafe ítarar uore karwai gorá zaibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké de motafe zana giyé. Yar baade aró tolottu hotá yíano zanai diyé de, e zaga íinor mazé táke de ziín niki Rohingya ókkol asé de asé kemor mazé ítarar torfóttu awaz tuillé de motafe endila Rohingya ókkole becá becí sinta perecanir mazé asé, kiyólla hoó de hoilé, E zaga ínor mazé endilla bodda bodda gari ókkol, mani lori ókkol, trak ókkol, ziín niki asé eriya, buijjó né? Endilla cóñço cóñço, siyon siyon rastattú dóro goríyoré solaiyóre loiza. Buijjó né? Zaga ziín niki asé de asé, ínor mazé ar beca beci manúic ókkol aza goré de endilla. Toi cóñço cóñço rastar mazé zodi gari, trak ókkolóre zodi dóro gorí sola den hoilé beca beci doror, hófor hotá.